Di sungai ini saya memasang kurang lebih 20 jebakan ya kawan-kawan. Dan ada beberapa yang song. Nah, di depan sini ada juga salah satu jebakan saya. Itu di dalamnya, di bawah pohon bakaunya. Saya coba manuverkan dulu perahunya, karena kelihatannya agak sulit dijangkau masuk. Oke, kita atur posisi. Nah, ini sudah dekat, kita ambil ya. Lumayan lah. Dapat 1 ekor. Ini dia. Oke.